Hebru bung 1. Fapa sungin Pathian ih ṭongkam. Hlanlai ah Pathian in kan pupa pawl hnenah vei tampi a phunphun in profet pawl hmangin thu a rak sim. Sikhalsehla hi ni netabik lam ahcun kan hnenah a Fapa sungin a sim a si. Cuih Fapa hmangin Pathian in lei le van a sersiam ih a netnak ah ziang hmuahhmuah nei ṭhehtu si dingin amah cu a hrilmi a si. Amah cu Pathian sunlawinak langtertu a si ih Pathian sinak famkim a nei. Huham a neimi a thu in leikhawvel le van tlolak pumpi cu a cawmdawl ih a fingkhawi. Minung pawl ih sual ngaidamnak le sual thianternak a tuah ṭheh hnuah vancung ah cungnungbik Pathian ih vorhlam ah a to. Pathian Fapa ih maksak zia. Pathian in a Fapa hnen ih a pekmi hmin cu vanmi pawl ih hmin hnakin a cungnung sawn bangtuk in a Fapa cu vanmi pawl hnak ih cungnung sawn in a ret. Ziangahtile Pathian in ziang bangtuk vancungmi hman, "Nangmah cu ka Fapa na si, tuihsun ah na Pa ah ka cang zo," a ti dah lo. Cuih tlunah ziang bangtuk vancungmi thu khalah, "Keimah cu a Pa ka si ding ih amah cu ka Fa a si ding," a ti dah lo. Sikhalsehla Pathian in a fatir leilung ih a run thlah tikah Pathian ih vancungmi hmuahhmuah in amah cu an biak ding, tiah a ti. Sikhalsehla vancungmi pawl thu ahcun Pathian in a vancungmi pawl cu thli ah a tuah ih a hnaṭuantu pawl cu mei-alh ah a tuah a si, a ti. Cule a Fapa thu ah Pathian in, "Nangmah cu Pathian na si ih na bawi tokham cu kumkhua in a hmun ding. Na minung pawl dingnak in na uk ding. Dingnak na duh ih sualnak na hua. Curuangah a si Pathian, na Pathian in a lo hril ih na rualpi pawl hnen ih a pekmi hnakin a tum cuangmi upat lungawinak a lo pek," a ti. Cule Bawipa nangmah in a hramthawk ah leilung cu na semsuah ih na kut rori in van tla khi na sersiam a si. Cu pawl cu an hloral ding, sikhalsehla nang cu na hmun ding. Annih cu puan bangin an ṭet ding a si. Angki bangin na bil ding ih hnipuan bangin an thleng aw ṭheh ding a si. Sikhalsehla nang cu nangmah keel na si ringring ih na nunnak cu cemti a nei lo, a ti. Pathian in a vanmi hnenah, "Na ral pawl cu na kephah ih ka ret hlan lo, ka vorhlam ah to aw," a ti dah lo. Cuti asile vancungmi pawl cu zoso an si? Annih cu Pathian a riantu thlarau an si ih rundamnak a ngahtu ding pawl bawm dingah Pathian ih thlahmi an si.